мұтлаққа зиярет етілежек тедбір. Құрбан байрамына бағышланған еркеклер арасында 5-ші құрбан көрешілері халқара ярышмасы. Ярышта Украина, Русия, Туркменистан, Түркия, Романия, Казахистан, Ведеген мемлекетлерінің джейма тақымларына кірген көрешчілер өз күшлеріні сынап бақажақлар. Ярыш октябрь 18 күні Ахмеджит шерінде Локомотив спорт меркезінде саат 9:30-да башланажақ. Кіріш сербест, бұйырыңыз. Ярышны Қырым Милли Күреш Федерациясы тәшкілеті. Баш спонсорлар. Киевтегі Қырым татарларының Қырым жемиеті, Қырым халқара СИБА бизнес ассоциациясы. Информацион спонсорлар. АТР телеканалы, Ляле балалар телеканалы, Радио Мейдан, Радио Лидер, 15 минут интернет-газетасы. Ресми Ташиджи, Сим Сити Транс. Шерек Лер, Араба, Заслон.